É kumode pesoal, tudu trankuilu? N ta spera ma sin, nhos ser ben-vindu li nes kanal. Nhos ba ta poi gostu, partilha vídiu i dexa kel like-on pa fortalese. I N ta pergunta-u, bu ta lenbra kel dia ki Mayra Andrade revela si gravidez? Ya, foi kel dia tanbe ki surji várius pretendentis ki rapaz revela ma es ten gostu di ser pai di fidju di Mayra Andrade. I txeu pesoas fika ta kistiona, ken ki é pai di fidju di Mayra Andrade? Oji nu ta ben revela nhos un amor di Mayra Andrade. Nhos fika ku nos nes vídiu ki nhos ka ta perde. Mas antis, N sta ta dexa nhos alguns novidadi kenti ki sai i ki vali pena da play. Ta kumesa ku Dificuldadi, tema di M30. Es dupla ki ta vive la pa Purtugal lansa es tema. Videoclip dja sta dispunível na YouTube. Txeka un padás. And I want to continue but you wanna stop Dificuldade na vida Dja nu pasa-l me ka nada Peso pa subi subida Dja nu pasa-l me ka nada Munti pa tra di korida. I gosi nu ta ben ku un joven natural di Ilha do Fogo, Di Martins, el ki lansa tema Kunfia na Mi. Es múzika ta konta ku produson di Platini Beats, es talentu kabuverdianu ki ta sta la pa Merka. Nhos txeka un padás. Ma fla baxinhu na ouvidu I love you, I love you Sodadi bo, I love you. Bo ki ta sigi Mayra Andrade bu sabe ma poku e ta revela sobri si vida pisual. Nton isu ta suxita alguns kuriozidadi. I na dia ki revela si gravidez, tipu ma e sta grávida, ki aprizenta kel bariga bunitu, tanbe surji várius rapaz ki mostra interesi na sta ku Mayra Andrade i tinha sonhu di ser es pai di kel kriatura ki sa ta karega na si ventri. Mas, pa infilisidadi di rapaz, ka es. Nton, oji nu ta ben traze nhos un amor di Mayra Andrade, ki nu fika ta sabe dipôs di Mayra Andrade komenta na un post ki es, tanbe artista, faze di un vídiu kurtu di el ku Mayra Andrade, undi ki la el ta dexa ben klaru, Nha kretxeu i Mayra Andrade ta komenta, Meu amor. I dipôs disu, dja N sabe, várius komentáriu ta filisita kazal i tudu ta indika ma es rapás sortudu li é pai di bebé ki Mayra Andrade sa ta karega. Nu sa ta fala nhos di Kwenda Lima, un artista tanbe ki antis ta sigia karera di enjinheru, mas e larga tudu pa kel ki indika pa e sigi vida na dansa i e ten distakadu dia após dia ta da si tributu a es arti ki e ta faze-l i ben ka. Nton pesoal es li e kel famozu Amor di Mayra Andrade. I bo, será ki bu ta fika disipsionadu ku es notisia? Bu ta kria ser bo es grandi amor di es artista kabuverdiana di txeu susésu? Ah, bunita propi. Mayra Andrade, talentoza ka poku. I nu ta rikorda tanbe ma na dia ki foi riveladu isu, Txeu meme surji na internet, undi ki umoristas tanbe mostra ses puzisionamentu i ses dizagradu pa es notisia dizisperadu ki es resebe. N ka sabe splikou kuzê ki ta faze-m ri, ma N pode fla-u ma un ómi ki ta pô-u ta ri é un ómi ki ta ganha txeu pontu. Nton pessoal, kel-li ki é vídeo ki N traze nhos li. Si nhos kurti, nhos partilha i nhos dexa otu mundu sabe.